Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхо». Раԥхьаӡа иргыланы, ҳаҭыр зқәу аҳәса, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Ишәзеиӷьасшьоит абзиабара, аԥшӡара, насгьы еснагь агәалаҟазаара бзиа. Ҳәарада, иахьатәи ҳҭыжьымҭа лзаҳкуеит аԥҳәыс. Лара даараӡа дҿырԥшыгоуп, лнапы злаку аус лықәманшәалахоит. Дызусҭада? Шәахәаԥш ҳдырраҭара аҵыхәтәанынӡа. Абар инеиԥынкылан акыр шықәса ҵуеит Аҟәатәи ауараштә зауад Урыстәыла имҩаԥырго еиуеиԥшым аицлабрақәа ирылахәуижьҭеи. Есышықәса аҳамҭақәа рыман игьежьуеит. Уи иарҵабыргуеит аԥшәма луада ҳамҭала иҩычаны иахьыҟоу. Сынтәагьы Москва имҩаԥысыз аицлабраҿы ицәырган азауад иҭнажьуа аалыҵқәа рыхкқәа зегьы. Иџьбарам арыжәтәқәа рсериа «Фруктоз», ауараш лаша, убас аминералтә ӡы «Камантәи» рыбзоурала 2019 шықәса иреиӷьу аалыҵ аноминациаҿы агран-при анашьан. Убасгьы иреиӷьу анаплакы ҳәагьы агран-при иаԥсахеит. Азауад аиҳабы Амра Ануаԥҳа лажәақәа рыла, уи зыбзоуроу аколлектив ауп, досу инапы злаку аус ламысла дахьазнеиуа ауп. Азауад аҟны аус руеит 100-ҩык инеирҳаны аусуцәа. Зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа абри аус иазнеиуеит, бзиа ирбоит. Апрофессионализми, нас ари аус бзиа анубо анеицылалак, алҵшәа есқьынгьы ҟалоит, алҵшәа бзиа алҵуеит. Адунеи аҿы иԥышәоу атехнологиақәа ҳрықәныҟәоит иаҳараӡак абри ауараш ршраҿы. Ҳара ҳтехнологиа ашьыхцәа ртехнологиоуп, жәытәнатә аахыс иаауа убри атехнологиа ҳақәныҟәоит, аклассикатә технологиа. Иара убас убри ажәытәтәи атехнологиақәа рыла ҳара иҭҳажьуеит Аҟәатәи алимонадқәа. Аха нас аамҭа џьарак игылаӡам, иаҳдыруеит. Абри апремиатә сегмент ҳәа иҳамоу аӡыхаақәа, ари иахьатәи аамҭа иақәшәо сегментуп. Абарҭ агьамақәа ҳхы иаҳархәаз, арҭ агьамақәа композицианы иҟоуп, иаҳҳәап, груша, цветы дерева апельсина ҳәа иахьӡуп анапиток ҳәа, гранат и лавровый лист. Ари, нас, ари уажәы итрадициатә напитокӡам, нас, ӡыржәтәӡам, иаҳҳәап, да, ӡыхааӡам. Абарҭ агьамақәа ҳара Германиа алабораториаҿы ҳара ҳзы, ҳара иҳақәшәо, ҳа ҳзы убыс иаҳзаҟарҵеит. И абри абра иҭҳажьуа ҳалагеит. Нас, шәа ишыжәдыруа, уажәы абри ҳара иҳаду аҭыԥхықәрахьгьы еилаҳкаауеит. Избанзар, ари ауаа рцәа-ржьы иалалоит иржәуа, иашами? Ари иржәуа агьама бзиазароуп, ахаҭабзиара ҳаракызароуп. Насгьы иара Аԥсны иаауа асасцәа, уажәы урысшәала уҳәозар, потребительская корзина туриста, да? Абра Аԥсны иҭҳажьуа афатәқәа, аалыҵқәа роуп. Абра аԥсшьаҩы данааилак иҭахуп ҳара иҭҳажьыз ауараш агьама ибар, ҳара ҳӡы агьама ибар иҭахуп, ҳара иҭҳажьуа аӡыхаақәа ргьама ибар иҭахуп. Ҳара убри азы даараӡа ҳацклаԥшуеит иҭҳажьуа ахаҭабзиара. Ҳара, нас, азауад аҟны иҳамоуп адунеи жәлар рыбжьаратәи астандарт ISO 22000 ҳәа захьӡу. Убри ҳақәныҟәоит ҳара даараӡа. Ҳәарада, уи ақәныҟәарагь ус имариаӡам, аха иҳалҳаршоит. 40-тәи ашықәсқәа рзы Аҟәа иаартын ацех хәыҷы. Асовет Еидгыла иахаану аӡәырҩы иргәалашәоит, уи иҭнажьуан «Воды Лагидзе» ҳәа аӡыхаақәа. Анаҩсан 1953 шықәса рзын иргылан зымҽхак ҭбаау азауад ду. Иагьыҭнажьуан еиуеиԥшымыз аалыҵрацәа. 2000 шықәса рзы аҳәынҭқарраҿы иаахәан, азҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаарахь ииаган. Иахьазы азауад напхгара азылуеит Амра Ануаԥҳа. Араҟа иҭрыжьуеит 50 хкы инарзынаԥшуа аалыҵ, урҭ рхыԥхьаӡараҿы ауараш, аӡыхаақәа, аквас, аминералтә ӡы уҳәа убас иҵегьы. Иҟоуп премиум сегмент иаҵанакуа ибжьаратәу, насгьы зыхә мариоу аалыҵқәа. Аус руеит 100-ҩык инарзынаԥшуа аусзуҩцәа. Азауад аиҳабы лажәақәа рыла, хымԥада, напхгара аҭара имариам усуп, аха лколлегацәа лыцхрааны аус еиҿыркаауеит. Абарҭ ацехқәа зегьы аиҳабы дрымоуп. Нас, урҭ зегь хацәахеит. Урҭ зегь хацәоуп. Ааи, ииашаны ишәҳәоит. Нас ҳазҿу усқәоуп. Уажә акы ҳҳәа, проектк ҟаҳҵарц анаҳҭаху, акы ҳгәы ианҭаҳкуа ус дук, ҳара, уажә урысшәала иҳәозар, коллегиально ҳаилатәаны иҳаӡбоит. Абри иаԥсоума аҟаҵара, иаԥсамума, зегь ргәаанагара рҳәоит, нас иҳадаҳкылоит, ну, иаҟаҳҵаша. Убысоуп аус шаҳуа. Аха шәара шәажәа еиҳа ихадами зегьы реиҳа? Ну, ҳәарада, ааи, да, сара исыӡбоит, аха нас исҳәо аус ара инженергьы дахәаԥшыроуп. Ари сара абас исҭаххеит, аха иҟалоит аинженер иганахьала иалымҵуазар, ԥсыхәа амамзар ҟалоит. Иара азауад иаргьы алшарақәа амами? Ари зынӡак са уеиҵыҵуа-уеиҵыҵуагьы ус иауӡом уааҟәымҵӡакәа. Ус ахацәа, аҳәса ҳәа еилых ҳамаӡам ҳара. Жәытәнатә аахысгьы, нас аԥсуа ԥҳәыс лажәа ҟәыш, лажәа ҟәыӷа есқьынгьы азыӡырҩуан. Ус иҟан, ус иахьагьы иҟоуп. Нас аԥҳәыс, иаҳҳәап, нас лажәа ҟәышзар, лдырра ыҟазар, уи зегьы дырдыруан. Иаҳа даҳгап, вот, Саҭанеи Гәашьагьы, да, ус акәмыз, даҟан Ҳауида Нуаԥҳа ҳәа, даараӡа дҟәыӷан, дҽыԥхаҟазан, лажәа ҳәан, ну, убыс иаҟаз аҳәсақәа ҳаман ҳара, нас, аҭоурых аҿы, аҭоурых ахь ухьаԥшуазар. Нас, сгәы иаанагоит, уи аус бзиа ибаны, угәацԥыҳәаны, ҭыԥхықәрыла уазнеиуазар, нас акы алҵуеит ҳәа. Уи, ҳәарада, ара ауадаҩрақәагьы ацуп, ари ус имариаӡам, аха ани аԥсуаа ирымҳәо, аԥсуаа ражәа иалоуп, уџьабаа бзабаан иануԥылалак, уааԥсарақәагьы ухашҭуеит. Ари азауад даара идууп, ҳҭыхратә гәыԥ рус мариахеит, избанзар, аекскурсиа ҳзымҩаԥылгеит аиҳабы лхаҭа, иахәҭоу амаҭәа ҳашәҵаны амҩа ҳнықәлеит. Иахьазы араҟа аус руеит ацех дуқәа 10, убасгьы ицхыраагӡоу ацех маҷқәа. Егьа аалыҵ ҭрыжьыргьы, зегь раԥхьаӡа игылоуп ауараш. Уи аршра лымкаала хылаԥшра арҭоит. Ауараш иахьа иршны уаҵәы аҭирахь иузнагаӡом. Абри апроцесс зегьы 30 мшы аҭахуп. Иахьа инҳаршы ауараш, уаҵәы ҳҳәап, абри ауараш иаҳҭоит адрожж. Нас аибафара иалагоит. Аибафара ианалагалак абри аамшы аҭахуп. Аамшы анҵлак ҳлабораториа игәанаҭоит абри шаҟа ахыԥхьаӡара, адрожж ахыԥхьаӡара ыҟоу. Алабораториа ибзиоуп, шьҭа еиҭажәгар ауеит анырҳәалак, ауараш еиҭаҳгоит даҽа подвалк ахь. Уаҵәҟьа амкьаҭқәа рҿы игылоуп 21 мшы. Нас еицуҵар, абри апроцесс иагоит 30 мшы. 30 мшы рыла ауараш агьама бзиахоит, иҭәуеит, нас аԥаҭлыкақәа рҭаҭәаны аҭирҭахь инаҳго. Ауараш дыршуеит ижәытәӡатәиу ачыхцәа ррецепт ала. Европантәи иааргоит иаҭаху амарҭқәа зегьы, урҭ зегьы ԥсабаратәуп. Аусзуҩцәа ражәақәа рыла, ауараш ашра ианаҿу шамахамзар уаӷьыр ҟалаӡом, уажәақәа рӡаны уцәажәалароуп. Абра иаҳлагоит, ачарыц ҳлагоит, 1500 тонн ҭаҳаԥсоит, илаганы иаҳгоит абри иахьа. Абра еиԥшьны иаҭаху аградус аҟынӡа инаганы иаҳашьҭуеит афильтрационный чан ҳәа изышьҭоу ахь, убра ираӡаны ишахәҭоу, иахәҭоу агектолитр ацҵаны иаҳашьҭуеит аршрахьы. Аршратәы бак ду ҳазгылоуп, парла иҳаршуеит. Убрахьынтәи еиқәыршәаны ианаҟаҳҵалак зегьы иахәҭоу агектолитрқәа ацҵаны иаҳгоит аподвал ахь. Аԥхьатәи аус зегьы иагымхакәа акагьы иахьаҟаҳҵаша абри аҭыԥ аҿоуп. Аӡы хаақәа ахьыҟарҵо ацех хазы еиқәыршәаны Европатәи ашәага-загақәа ирықәшәо иҟаҵоуп. Иазгәаҭатәуп ҳаамҭазтәи атехнологиақәа рыла ишеиҿкаау зегьы. Ауаҩы шамахамзар аџьабаа ибаӡом, атехника ианаамҭоу аус аируеит акәымзар, махәҿала аус иуӡом. Абра зхаҭабзиара ҳараку алимонад ҭҳажьырц азыҳәа апроцесс залаго абра ашьақар ахьҳаршуа ачануп. Убри ианҳаршлак ашьҭахь, абрахь акупаж-ёмкость ҳәа иахьашьҭоу ара акәачан аҿы иаҳгоит. Абра нас амарҭқәа, тәым ҳәынҭқаррантә иааго, зхаҭабзиара ҳараку амарҭқәа аартуеит. Абра идырхьшәашәоит, идраӡоит, ҩынтә-хынтә ираӡаны, нас абрантәи абутылкахь ирышьҭуеит, иахьҭарҭәо. Абра акупаж ҟазҵо рыламыс, рыпату зегьы абри иадырбоит абри алҵшәа. Тәым ҳәынҭқарра аҟынгьы нас ишәаҳазар акәхап ахәшьара иарҭаз. Абри зегьы гәыкала уазымнеир, иалымҵуазар акәхап. Шәара шәеиҳабы дыԥҳәысуп, иуадаҩума нас аԥҳәыс еиҳабыс данумоу, аус усура шԥаҟоу? Аиаша азыҳәа, раԥхьаӡа нас ахҭысқәа изықәшәаз жәдыруеит, лыԥшәма данылхагьы хәыҷык илцәыцәгьахоз џьаҳшьон ҳаргьы, нас иацакәӡам усура ҳанааиз хәыҷык ҵуеит аус ҳуеижьҭеи, аха каамеҭ иаҳзымариахеит. Кырӡа ԥхьаҟа ҳшьаҿа ихаҳгеит лнапхгарала. Ларгьы дҳадгылоуп анык леиԥш, иҳагу, иҳабзоу акы деигӡаӡом. Ҳлырманшәалоит ауп акәымзар, уаҳа проблема ҳамаӡам. Иахьатәи амш шәыдысныҳәалоит зегьы, аҳәса, Аԥсны иқәынхо зегьы, ҳанацәа, ҳандуцәа, ҳаҳәшьцәа, абра кыр 25 шықәса ҵуа, 25 шықәса аус зухьоу ыҟоуп ҳаҟны, аџьабаа дуӡӡа зду, агәамч агәабзиара ранасшьоит, абзиара шәыман шәышҟаиҵааит, шәныҳәа зегьы. Азауад аҿы абар хышықәса ҵуеит ареконструкциа иаҿуижьҭеи, рыҽдырҭбаауеит, аҿыцрақәа аларгалоит. Убас ааигәа Чехословакиантәи аԥаҭлыкақәа зларыӡәӡәо амаруга рзааит, мызкы амҩа иқәын. Уахьынтәи иааз аҟазацәа ашьақәыргылара иаҿуп. Иара убас абра иҳамоу амаругақәа зегьы, абри ижәбо зегьы, абри триблок ахьӡуп. Ари триблок захьӡу избанзар, хы-процесск иаразнак иҟанаҵо. Аԥаҭлыка ӡәӡәаны ианааилак, аԥаҭлыка аӡы ҭанаршьоит. Шәахәаԥш, ара аӡы ҭанаршьоит. Нас анахь ианнеилак, уа аӡы хаа ҭанаҭоит, ахҩа анаҭоит, нас ицоит аупаковкахь. Шаҟа иарманшәалои абри ауаҩы иус? Даараӡа иарманшәалоит. Ара аҷкәынцәа нас адгылоуп, операторцәа, рус рдыруеит, иашьклаԥшуеит аус шцо. Маҷк џьара ак ҟалар, ԥырхагак ҟалар, иаразнак ара иҟоуп аинженерная служба, иааиуеит, иагу ауадаҩрақәа иаразнак ирыӡбоит. Нас амаруга ҿыцуп, усҟак апроблема аҵаӡам, даараӡа ҳус арманшәалоит. Абри ижәбо ацех маҷ аҟны ҩ-аалыҵк иаразнак иҭрыжьуеит аӡы хааи ауарашеи. Иахылаԥшуа ауаа адтәалоуп, урҭ атехника ибжьнахыз аԥаҭлыка рбар иқәыргоит. Егьыс зегьы амаруга иҟанаҵоит, аусзуҩцәа аџьабаа дырбалаӡом. Аҟәатәи ауараштә зауад иҭнажьуа аалыҵ ахархәаҩ Гал инаркны Ԥсоунӡа иааихәарц илшоит. Ҳтәылахь ԥсшьара иаауа даара иргәаԥхоит аҭыԥантәи ауараш. Аҳәаанырцәтәи иаарго рхыԥхьаӡара шырацәоугьы, аахәаҩ ибзиабара арҳахьеит Аҟәатәи ауараш. Уажәшьҭа иаамҭоуп, рҳәоит, азауад анапхгара Урыстәылатәи аџьармыкьа ахь ацәырҵра. Алшара ҳамоуп, ҳәарада, қьаадла ҳаиқәшәоуп, зегь рыла ҳаиқәшәоуп, уи азы алшара ҳара иҳамоуп, ҳзауад иалшоит аекспорт ахь аусура, апотенциал бзиа ҳамоуп ҳара. Аус ҳуеит, аха макьана усҟак, нас, уахь иҳашьҭоу Урыстәыла ахыԥхьаӡара рацәаӡам, избанзар уаагьы, нас, аконкуренциа даараӡа иӷәӷәоуп, ижәдыруеит, аха абыржәы ацәыргақәҵаҿы ҳанааз, даараӡа иазҿлымҳан ҳара иҭҳажьуа аалыҵ, уахьынтәи ҳанааи, иааҟәымҵӡакәа аҭел иаҳзасуеит, даараӡа иргәаԥхеит, нас, агьама збаз, сгәы иаанагоит, иаарласны џьара еиқәшаҳаҭракгьы убыс, нас, Урыстәылантәи акомпаниақәеи ҳареи ҳабжьаҳҵап ҳәа. Аҩныҵҟатәи аџьармыкьаҿы, аиаша шәасҳәап, даараӡа аконкуренциагь ӷәӷәоуп. Аха абри Урыстәылантәи иаауа, абра иҭҳажьуа ауарашоуп ииҭаху. Аха аконкуренциа ӷәӷәоуп, нас ара Балтикоуп, ара Ефесоуп, ара амаркақәа даараӡа ирацәоуп. Нас, уигь хәыҷык иаҳԥырхагоуп, ҳәарада. Иара ҳара иҭҳажьуа, нас, ауараш, аҟазшьақәа иамоу ала, уацәыԥхашьартә иҟаӡам, ну, иаҵахартә иҟаӡам. Убри азыҳәан, нас, егьырҭ атәым маркақәа арахь ианҭалалак, хәыҷыкгьы иаҳԥырхагоуп, аиашаз. Иазгәаҭатәуп, есышықәса иҿыцу ахкқәа шацырҵо иҭрыжьуа аалыҵ. Имҩаԥыргаз агәаҭарақәа иаадырԥшит аӡы хаақәа даара аԥсшьаҩцәа ишыргәаԥхо. Урҭ рыԥсы шьаны аҩныҟа ианцо, арахь иааины хыԥхьаӡара рацәала аалыҵ аахәаны иргоит. Аԥсшьаҩцәа даараӡа иргәаԥхоит иҭҳажьуа, ауарашоума, аӡыхааума. Абри аӡыхаақәа премиум класс ҳәа иҭҳажьуа дара рзы ари ҿыц барахоуп. Избанзар, ари аҩыза аӡыхаақәа Урыстәылантәи аџьармыкьаҿ иаҟаӡам. Иара Урыстәылантәи аџьармыкьаҿ акәым, иара даже Европатәи аџьармыкьаҿгьы иаҟаӡам. Избанзар, ара агьамақәа хәыҷык ҽакуп, итрадициоу гьамақәаӡам арҭ. Ари афи хәуа, егьи уҳәа, дара рзы, нас, ари екзотикоуп. Убри азыҳәан даараӡа иргәаԥхоит, иара, иаша азыҳәан, нас, агьамагь бзиоуп, излаҳхуа бзиоуп, излаҳхуа зегьы ԥсабаратәуп. Уахьахәаԥшуа угәы иахәартә иҟоуп, аԥшра, асахьа зҳәаз еиԥш, иара иҭоугьы бзиоуп. Ҳәарада, аибашьра анеилгаз аахыс ара аус зуа аҟазацәа рацәаҩуп. Урҭ инарываргыланы ирыдыркылоит аҿаргьы. Хымԥада, урҭ аспецифика рыздырӡом, аха аҭыԥан иддырҵоит. Есышықәса ҳтәыла анҭыҵ аҵарахьы ирышьҭуеит убасгьы Европантәи аҟазацәа ааны аҭыԥаҿы алекциақәа ирзаԥхьоит рдыррақәа реизырҳаразы. Амра Ануаԥҳа ԥшьҩык аӡӷабцәа дрануп, лыԥшәма длыԥхахьеит, уи дызҿыз ауслара иахьа иацылҵоит. Ҩыџьа лыԥҳацәа аиҳабацәа аҭаацәара иалалахьеит, ахԥатәи Урыстәыла аҵара дҭоуп, аиҵбы сынтәа ашкол далгоит. Лара даара илҭахуп лыԥҳацәа руаӡәк дызҿу аус лымалдарц, убри аҟнытә аҩбатәи лыԥҳа длыдкыланы длымоуп. Амра лажәақәа рыла иуадаҩуп аҩн усқәеи азауади реидбалара, аха аԥҳәыс илҭаххар илылымшо акагьы ыҟаӡам. Аусура сҭыҵыр акәын, избанзар, нас, ари жәдыруазар акәхап, уаанӡа ара азауад сыԥшәма дахагылан, иара даныҟамла, сара сакәын ара иаҟаз қьаадла еиҳабыз, учредитель сара заҵәык сакәын иаҟаз, сара абри иус иацысҵандаз ҳәа убри аҩыза агәаҳәара сыман, насгьы дара ахәыҷқәагьы абри дсырҵандаз, наҟ-наҟ азауадгьы ԥхьаҟа иргандаз ҳәа убри азыҳәаноуп иаҳараӡак аусура сызҭыҵыз. Нас уажәы аԥсуа ԥҳәызбеи аевропатәи аԥҳәызбеи еидукылозар, уажә Европа аԥҳәызба нас лаԥхьа игылоуп акариера. Аԥхьа акариера ҟалҵоит, нас ԥыҭк аамҭа анҵлак аҭаацәара далоуп. Ҳара ҳҿы ҽакала иҟоуп. Аԥсуа ԥҳәызба дахьугалакгьы раԥхьаӡа дануп. Раԥхьаӡа иргыланы уи дызҿу лхәыҷқәа, лҭаацәа, лхаҵа дивагыланы, ҳәарада, нас, аҩнаҭа еиҳабу ахаҵа иоуп, аха ани уцызҳәогьы данувагыло, иаҳагьы иҭаацәарагьы бзиахоит, аҳәоуқәшәарагь ҟалоит, зегь рыла иаҳагьы ихазынаны иҟалоит. Аԥсуа ԥҳәызба лара убыс деиҿкаауп, лыҩнаҭагьы дахьӡоит, лхәыҷқәагьы дрыхьӡоит, лара илҭахны убри аҩыза агәаҳәара лымазаргьы, џьара наплакык лнапы алалкуазаргьы, убригь лықәманшәалахоит, иахьа убыс иҟоуп аԥсҭазаара. Аиаша шәасҳәап. Нас уи ишалагазгьы аҭоурых ҳдыруеит, аибашьра ашьҭахь, нас, ижәдыруеит аблокада шаҟаз, аҳәса рхахьы иргеит, ачҳара аадырԥшит, аиашаз аума ргәаӷьит аҳәса, ирылшаз даараӡа ирацәоуп. Нас иахьагьы иаҳбоит, аҳәса аусура, абизнес рнапы алакуп, ирықәҿиоит. Уи ара егьамаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, уи есқьынгьы ус иҟан, уажәыгь ус иҟоуп. Аԥҳәыс еиҳа деиҿкаауп. Аԥҳәыс иаҳа интуициа лымоуп. Иаҳа интуициа лымоуп. Аиеи, аиеи. Абизнес амҩаԥгара азыҳәан хымԥадатәи аҟазшьақәа лылоуп аԥҳәыс, усоуп. Усоуп, ааи, ҳәарада, усоуп. Абас ауп дшыҟоу аԥсуа ԥҳәыс анапхгаҩы. Аинтервиу алгаха ҳамраӡакәан ацех ахь илыԥхьеит. Хырԥашьа змамыз аусқәа цәырҵит, урҭ рыӡбарагьы лҿыналхеит. Адныҳәалара анҵаразы ҩаԥхьа ацех ахь ҳгьежьит. Иаҳныҳәалоит ари аҳәса рымш. Иҭабуп. Замана, шәнапы злаку аусқәа рҿы ақәҿиарақәа, аманшәаларақәа, иҵегь аиааира ду. Иҭабуп идуӡӡан, абзиара шәзыҟалааит, саргьы Аԥсны иқәынхо аҳәса зегьы ирыдысныҳәалоит иааиуа ааԥын ԥшӡаны ҳәа. Ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәҭынчра, абри ааԥынра иацу ахаарақәа зегьы, аԥшӡара зегьы ҳаҳәсақәа ирыгымзааит. Анацәа рыхшара рыла ргәы ҭыганы, аҭыԥҳацәа анасыԥ рыманы убыс иҟалааит зегьы. Маӡас иаҵои, нас, аалыҵ бзиа аҭыжьра, ақәҿиара змоу аус напхгара зура? Азауад аиҳабы Амра Ануаԥҳа лажәақәа рыла, иаҭаху ламысла аус азнеира ауп. Уус бзиа убозар, аалыҵ уахӡыӡаауазар, аусзуҩцәа пату рықәуҵозар, ақәҿиара ҟамлар залшом, лҳәоит лара.